Poilao sobra Jisu Kristoni mungbai hambai tei chibaya pharo haino hai tini o norokni bagui elembakni koktuma kaham tui phaika phaiding khe chwng besi leri yawi kaitoni kokthairokno khwnalayan. Abo wngkha mathai simani koktuma kaham 5 ni 13 simi 16 jora. Kok bokhrogo tongo sombai jati abono tui chwng tini khwnalainai. Norok khe swngchani som phiaba som pabia wngui thangkhe abono pabro phinani tei lama kwrwi abo mungsa samungo phano chukya aboni bagui khibiwi rwjago haikhe borok bo kadului thango. Norok khe swngchani jati hatai sakani tao no huiwi tonwi manya khoroksa phano tokbai thuklubwi tonna hwnwi jati phwnangya tamo khe thopna sakao no tono haikhe norokni bebak borok pohor nogo. Omo tui kheno borokni thani norokni jati ma chwngthai haikhe norok samung kaham khlaimano nogui borok chukno ha o norokni pha no maloplayano. O elembak pormani bisingtwi chongjotoni saka kaitor hamari khlaitung. Amen.